¿Alguna vez quisiste un ID de sonido de matar God y no como ese bodrio que encuentras por TikTok? Pues acá te traigo la 13ª parte de ID de sonidos de matar. Y sí, estos sonidos funcionan en cualquier lado. En la vida real. Tororoto, toto. Le deseamos todas las bendiciones del mundo. Vaya con Dios.